yang ulang tahun. Yang keberapa? Yang keberapa? Yang ke 9 apa ke 8 ya? 8. Oh, terus Ada itu dibeliin pizza. mana? Ini. Wow. Aku juga makan. Coba lihat. Mana guys? Wow guys, ngacai guys. Itu ada apanya aja guys? Dijelasin dong guys, isinya apa aja guys? Isinya apa aja guys? Ada Apa? Pepperoni. pepperoni. Terus ada apa lagi? Halus. Terus. Terus ada tepung. Terus. Terus ada moza apa? Mozzarella. Ya betul. Terus. Terus Apa lagi? terus ada tomat. Terus enak kayak itu tomatnya? Enggak kayak Kamu udah habis berapa pizzanya guys? bisa. Habis 3. Itu dibeliin sama siapa pizzanya? Mama. Sama mama. Terus hadiahnya kadonya dikasih apa sama mama? Betul. Lo kok nggak tahu? Dikasih apa aja? Enggak tahu. Dasarnya udah penutupan guys. Penutupannya guys, gimana guys ngomongnya guys?